Ha péango ojapo un año kuéra la oñemba'apo hague ojejoko mitã deréchore, porque la oikuaa ciudad-pengo sa'i ojehecha. Siempre la ojehecha la mitã oĩva la ciudad-re oimo'ã ojerure plátare, limosna, semáforo umíva. Ha upéva la oñemba'apo ojejo kuri ikatu hag̃uáicha ojehechuka la oĩva urbano-pe ndaha'eiha upéicha. Uno oĩ ha'e la por lo menos ko'ág̃a oñemandu'a pe Día Internacional de los Pueblos Indígenas, ore por lo menos roĩva ciudad-pe ndoguerekói suficiente yvy. Ha roikotevẽ la ampliación umíare porque ijetu'úngo la reiko porque ore roĩ 35 familia ha dos hectáreamínte la ore yvy. Ha upéva la La temikotevẽ ko'ág̃a. Sí, ha la temikotevẽngo la romombe'upáta hetaiterei porque cada año la cada institución-pe romyenyhẽ la papel, pero nunca no recibí la respuesta. Ha che g̃uarãngo jehecharã mba'éichapa oñemba'apove oho la comunidad urbano-re, especialmente ore por lo menos roĩ ciudad-pe ha ojehecharã forma mba'éichapa oñemba'apo la comunidad-kuéra ndive. Porque ko'ag̃aitérõ sa'ieterei la ojehecha la urbano-pe. Ojehechái. Ha la indi piko mbohovake térã nahániri? Ha indi-ngo mba'evete ko'ag̃aite ndoaportái la comunidad urbana-pe, ojejeure vívere nde un año-pe mba'e ogueraha una vez mba'e. Umíva la ijetu'úva ha heta mitã oĩ jahechahápe heta mitã oĩ ha oikotevẽ avei ha'ekuéra la del estado.